Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na uto sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw ni Miyerkules, Hunyo 25, 2025. Ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal. 55 eskwelahan sa probinsya ni Albay nagresibin anman iba-ibang agri-inputs hali sa DA Bicol. 1.2 million pesos na compensation hali sa pamilya kang lineman na nakuryente gadan sa Sorsogon nakaresibi sa paagi Candole, Sorsogon. Pagbaba nin singil sa kuryente ngunya na bulan nin Hunyo, lauman sigun sa Aleco. DPWH 2nd District nasa pakikipaghuro na sa provincial engineer manungod sa formal na pag-turnover kan bagong Peñaranda Park. Sa lado National Economic Team nagtiripon sa epekto kan Israel-Iran War. Pisto nagprotesta kontra sa big-time oil price hike. Mobile app inilansar kan PNP para mapadali ang serbisyo publiko. Investigasyon kang ombudsman daing magiging epekto sa impeachment trial. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump nahahampang sa impeachment dahil sa pagbomba kaini sa Iran. Sa lado ng sports, Kai Soto kaibanan sa 2025 FIBA Asia Cup. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Naresibi na kan 55 eskwelahan sa bilog na probinsya ni Albay anman iba-ibang agri-inputs hali sa Department of Agriculture o DA Bicol bilang parte kan sa indang programa sa pagpapahiwas nin agrikultura sa mga eskwelahan. Kaibahan sa mga tinawan kan ahensya ang mga elementarya asin sekundaryang eskwelahan na aktibong nagbubusol nin mga programang pang-agrikultura. Kaibahan sa mga naresibi kan mga institusyon ang mga agricultural seeds, pataba, asin iba pang kagamitan na makakatabang sa organikong pag-uma asin pagpapahiwas kan mga school-based vegetable gardens. Apwera sa mga eskwelahan nagtauman ang DA nin mga input sa 5 gulayan sa barangay sa mga lowland vegetable farmers cooperatives asin asosasyon na may kamauotan na mas mapakaray pa ang produksyon nin mga high-value crops. Piga-asahan man kan ahensya na ang mga agri-inputs magagamit kan mga eskwelahan tangani mas maparambong pa ang mga gulayan asin makapag-distribuir nin masustansyang pagkaon sa mga estudyante. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naresibi na kang agom kang lineman na nakuryente gadan sa Sorsogon ang 1.2 million pesos na compensation sa pakikipagtabangan sa Department of Labor and Employment o DOLE Sorsogon Provincial Office asin pamilya kaini. Basado sa impormasyon kan DOLE Sorsogon, nagluwas sa resulta kang investigasyon kan labor inspectors kang ahensya na may lapses sa safety protocol na nagresulta sa insidente. Dahilan kaini pinanimbagan ini kan employer kung sa insinigurong masunod ini sa mandated na labor standards and sin implementation kan corrective measures tangani maibeteran ang mga pangyayari. Sa paagi kan DOLE Sorsogon, ginibo ang Mandatory Settlement Conference na nagresulta sa resolution of claims asin pagtauning financial benefits. Apwera sa Social Security Systems employees, Compensation Commission benefits, an agom kang biktima nakaresibi ning sobrang 1.2 million pesos na compensation kaibahan na digdi ang cash benefits, insurance claims asin ang separation pay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Magkakaigwa nindiit na pagbaba sa singil nin kuryente para sa bulan nin Hunyo ngunya na taon. Sigun inis ay pinaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO manungod sa indang singil o ang June 2025 power rates. Dagdag pa kan manihamiento kan ALECO kaibahan ang value added tax nagkaigwa nin pagbaba na 0.2172 para sa mga residential as in low voltage na konsumidores mantang nagbabamanin nasa 0.2378 ang singil sa mga high voltage na konsumidores kung ikukumpara sa nakaaging bulan. Sigun sa kooperatiba, ipapautob niya na bulan nin Hunyo ang mga masunod na power rates kada kilowatt hours sa mainland and residential nasa 9.1541 ang low voltage nasa 8.1737 as in high voltage na nasa 6.8484 kada kilowatt hour ang singil. Mientras na sa kaislahan ang residential nasa 11.0159 kWh as in ang low voltage naman ang nasa 10.4473 kada kilowatt hour kan kuryente. Tinawan linaw man kan ALECO sa mga miyembros konsumidores kaini na nagkaigwanin pagbaba sa presyo kan kuryente dahilan kan pagbaba kan presyo kan wholesale electricity spot market asin pinautubman kan kooperatiba an over and under adjustments. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa estado na ning pakikipaghuron ang Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office kay Provincial Engineer Dante Baclao manungod sa pag-turnover kang Bagong Peña Randa Park. Segun sa ahensya, preparado na sindang i-turnover ini kung kaya kinahuro na ninda si Baclao dahil siya ang enot na maresibi asin mapirma kang mga dokumentos manungod sa pag-turnover kang parke sa gobyerno probinsyal. Magigirumduman na pag-aabot ning impormasyon kan mga nakalihis na aldaw ang DPWH 2nd District na amabot sa Hunyo 30, target naman i-turnover na sa gobyerno probinsyal ang nasabing parke. Mientras sa sangunyan, day pa man giraray ng pinal na aldaw kung rin maililipat sa lindong kang gobyerno probinsyal ang pagmanihar sa Peña Randa Park. Maabot sa 200 na partisipantes ang nag-aprobitsar kan Project Watch 2nd Bicol Regional Summit kan JCI Senate Legazpi kasuhapon, Hunyo 24. Sigun sa ahensya, ang aktibidad ang ginibuman sa pakikipagtabangan sa Department of Education Bicol na ginibo sa Expo Hall kan Legazpi City Convention Center, Legazpi City, puon alauna nin hapon. Kaibahan sa mga partisipantes kan Project Watch, ang mga school heads, Project Watch coordinators, asin mga maestra hali sa man iba-ibang eskwelahan sa bilog na rehiyon Bicol. Ang aktibidad may kamawotan na mas pakusugon ang kampanya kan Project Watch o We Advocate Time, Consciousness and Honesty sa mga eskwelahan bilang parte kan pagpapahararom kan disiplina, integridad asin pagpapahalaga sa oras sa sektor kan edukasyon. Mas pinahigpit pa kang Albay Provincial Health Office o APHO ang kampanya kaini laban sa dengue, kasabay kang pangapudan sa mga albayano na maging vigilante sa mga sintomas kaini. Segun sa Facebook post kang APHO, ang mga sintomas kanhelang ang kalintura na maabot sa 2 aldaw o sobra pa. Pagkulog nin lawas o tulak, pagsuka, pagdugo nin gilagit o dungo, asin pagpapantal. Mientras sa tinawan doon kang ahensya na kung makakamati ka kang nasabing sintomas, tulos man na magkonsulta sa Dengue Fast Lanes, particular na sa DOH Malinaw Treatment and Rehabilitation Center asin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Magigirumduman na padagos ang kampanya kang APHO kontra sa dengue kung sa nagdistribuir ini ni mga insecticide-treated nets sa mga ospital na pigmamanehar kang gobyerno probinsyal kang Albay kang nakaaging bulan. Pikinggannyar kan Public Employment Services Office o PESO Tabaco City ang publiko na aprobitsaran ang gigibuhon na local recruitment activity kang kumpanyang Epson sa aga, Hunyo 26, pun alas 8 sagkod alas 4 nin hapon sa Tabaco City Kiosk, Tabaco City. Sigun kay PESO Manager Mr. Sosimo Buen Consejo, nasa 200 na vacancies nin production operators ang pighahanap kan kumpanya kung saan pwedeng aprobitsaran ini nin mga 18 anyos pa itaas asin mga at least nakatapos nin sekundarya. Mientras na ang maabot mag-aprobitsar kan aktibidad, magdarasa na nin sa indang updated resume.
ang mga maakseptar sa nasabing posisyon ang matrabaho sa opisina kan Epson Philippines Incorporated sa Lima Technology Center, Lipa City, Batangas. Nasa kritikal na kondisyon ang sarong 59 anyos na persona kan barangay Kabit Maanito, Albay matapos ining maimbuelto sa sarong self-inflicted accident sa kahalabaan kan dalan kan Malilipot, Albay. Basado sa impormasyon kan Malilipot Municipal Police Station o MPS, ang biktima nagbiyahe hali sa iyang residensya, pasiring sa Malilipot gamit ang sa iyang motor para magtrabaho sa sarong construction site sa lugar. Alagad pag-abot sa may sitio, nawang nasabing munisipyo, nagkurbada ini sa intersection palaog sa bypass road kung sain pinagtutubudan kan Malilipot MPS nasa kaskas kang pagdalagan, dai na kontrol ang sa iyang rota dahilan sa pag-overshoot kaini. Sigun pa sa mga otoridad, imbes na magtiko pa wala ang sa iyong destinasyon, nakatama ini sa Barandilla. Sa dalan ka naging kausa kan paglayo kang motor, kaibahan ng biktima asin nahulog ini. Sa pigtatrabahong kale sa na poko mas o menos 3 metros ang hiwas. Tulos man na rinespondiran ang biktima kan mga otoridad asin pinaisi na ang pamilya kaining manungod sa nasabing insidente. Mantinidong naka-admit asin nagpaparahay sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang duwang personang imbuelto sa road crash bandang alas 6 nin aga kasuhapon sa kahalabaan kan Rizal Street, partikular na sa hampang kansarong pribadong eskwelahan sa Barangay 17, Legazpi City. Magigarumduman na kasuhapon na bangga kansarong motorsiklo ang 17 anyos na biktima mantang nagbabalyo sa dalan. Kung sain, nakaladkad ini nin pirang metros na nagresulta sa pagsapar nin mga malalang lugad sa man iba-ibang parte kan lawas, partikular na an sa payo. Basado man sa investigasyon kan Legazpi CPS, nasa impluensya nin alak ang suspect mantang nagpapadalagan nin marabas sa pinangyarihan kan insidente. Sigun kay Legazpi City Police Station Spokesperson Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, pighahalat ninda sa ngunyan na maging marhay ang estado kan salud kan 17 anyos na estudyanteng biktima, tangani mapagdesisyonan kung masaangat ini nin formal na reklamo o kaso laban sa driver kan motorsiklo na nakabangga sa iya. Putol ang tuong bitis kan 24 anyos na lalaki matapos ining maaksidente nin tren kan Philippine National Railways o PNR. Kaso bagong maagahon sa Barangay 16 East Washington Drive sa Legazpi City. Segun sa Legazpi City Police Station, nangyari ang insidente bandang alas 5 nin maagahon, mantang ang biktima pigtutubudang nasa impluensya ning alak. Ang tren na imbuelto naghali sa PNR station sa Barangay Peñaranda, Legazpi, pasiring sa Naga City. Tulos man na sinugod kan mga emergency responder ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong medical attention. Mientras sa padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad manungod sa pangyayari sa likod kang nangyaring insidente. Mga tugang, yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nacional asin iba pa pagkatapos kaini. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na susog sa Board Resolution number 67 Series of 2025 gigibuhon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City an Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 5, 2025 aldawnin Sabado. Inisusog sa Article 3 Section 1 kan ALECO Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades para sa AGMA 2025, iwan on-site registration pon alas 7 nin aga, program proper alas 9 nin aga, asin ang business proper alas 11 nin aga kung saan papaginutan ni ALECO Board President Director Cesar Bordeos ang call to order. Pagdeterminar kan quorum sa panginot ni Director Maria Gracia Esmenda, Board Secretary, kasabay man ang pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, pati na ang pagbasa kan papaaprubahan na minutes kan nakaaging AGMA. Inisusundan kan bareta kan manihamiento sa panginginot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit. Ang new business iuan mga minasunod pag-aproba kan dagdag na 10 pesos na singil sa buffer fund ang pagratipikar kang utang na 200 million pesos sa National Electrification Administration o NEA asin other matters na susundan in adjournment asin raffle draw. Imbitado ang gabos na miyembro
miyembro konsumidores kan Aleco. Magdarasananin bagong Aleco Notice of Billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong nagpapatotoo kan sa indong persona. Dahil pwedeng magatindir sa pagidin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Maghirilingan kita, mga ka-Aleco. Diyos mabalos. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Get ready for school with Metro Supermarkets. Back to school A-plus savings and deals from June 12 to July 13. Join our B-Raffle promo. 10 lucky winners will receive an Acer laptop. 20 winners will get 50,000 pesos in tuition fee assistance. Every 1,500 pesos single receipt purchase, you'll get 1 E-Raffle entry. Check the poster mechanics for full details. Visit your nearest Metro Supermarket, Metro Market, Super Metro, Metro Fresh and Easy, and Metro Value Mart per DTI Fair Trade Permit number FTEB 227358 Series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Pinanginota ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtiripon o meeting kaibahan ang economic team kan administrasyon na tulos maglatag nin mga lakdang na maprotehir sa mga Pilipino kontra sa epekto kan tensyon sa Iran asin Israel. Kaibahan digdi ang tabang sa paagi kan fuel subsidies, cash aid asin iba pang suporta para mamantinir na abot kaya ang presyo kan barakalon asin pamasahe asin masiguro ang kusog kan ekonomiya. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni DOE Officer in Charge Sharon Garin na dai nahihiling kan economic managers na magkakaigwa nin dakulang epekto ang gyera sa pangkabilugan na kamugtakan kan ekonomiya kan nasyon. Kampante man ang economic managers dahil nahihiling nindang nagkukulpa na ang sitwasyon dahil sa pigsasabing ceasefire o tigil putukan kan mga nasyon na imbwelto sa tensyon. Nahihiling man kan Department of Economy, Planning and Development o DepDev na nagbababa ang trend kan presyo nin petrolyo sa world market. Nagprotesta ang transport group na Piston kontra sa halangkaw na aumento sa presyo ng produktong petrolyo ngunya na semana. Ang rally ginibo sa kahalabaan kang Commonwealth Avenue sa syudad kan Quezon. Sa giraray nangangapudan si Piston President Modi Floranda sa pagbasura kang oil deregulation law asin tulos na pagsumitir sa valued added tax asin excise tax sa gabos ng mga produktong petrolyo. Kaibahan sa mga nagpartisipar sa protesta ang mga public utility vehicle drivers asin operator gikan sa Cubao, Bagong Silang asin Novaliches. Punto ni Floranda na dakulang kagabatan sa gabos ng mga operator asin drivers kan jeep ang halangkaw na presyo ng petrolyo. Bako man supisyente ang pigtagamang subsidiya kang gobyerno para sa mga jeepney drivers kapag nagpapadagos ang pag-itaas kan presyo. Enot nang nag-anunsyo nagkapirang kumpanya ng petrolyo sa nasyon, may kinaaraman sa panibagong aumento sa presyo ng petrolyo puun kang nag-itaas inikang nakaaging semana dahil man giraray sa tensyon sa Middle East. Tanganing maging mas accessible asin efficient ang serbisyo publiko piglansar kan Philippine National Police Communications and Electronics Service and PNP Services mobile application. Pigdisenyo an app para mapagayon ang komunikasyon sa pag-ultanan kan pulisya asin namamanwaan asin gibuhon na sentralisado an man iba-ibang serbisyo kan PNP. Tampok sa app ang directory kan mga police stations, license to own and possess firearms o LTOP services, Police News Network asin link sa man iba-ibang opisina kan PNP. Ang PNP Services app presenting available para sa mga Android user, i-search ang PNP Services sa Google Play Store.
Sigun sa PNP sa paagi kan modernong teknolohiya, padagos ang PNP sa pagtataonin serbisyong makaskas, bukas asin malalauman para sa gabos. Hinagad ng Department of Energy o DOE sa publiko na magtipid sa pagkonsumo ng petrolyo. Kasunod ini kang pinautob na big-time oil price hike na malabog pang tulos na magpareho dahil sa pagpapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Segun sa DOE, nagkapira na pwedeng gibuhon kan mga motorista para makatipid ang carpooling. Paggadan sa lunadan kung daiin na dadalagan, pag-check sa pressure kang reda as in regular na maintenance kan lunadan. Enot na naging pig-anunsyo kan DOE na nagtugot ang oil companies na gibuhon na staggered o pautay-utay ang implementasyon kan aumento kan presyo kan petrolyo ngunya na semana. Mantangon niya na aldaw maghuhururon ang DOE asin lambang oil company para paghurunan kung paano mapapaigian ang gabat kan mga nasa nagtitios na sektor. Kumpiyansa ang sarong miyembro kan House Prosecution Team na si Iloilo Representative Lawrence Defensor na daing magiging epekto ang investigasyon kan Ombudsman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ikinaugma ni Defensor ang makaskas na aksyon kan Ombudsman sa rekomendasyon kan House Committee on Good Government and Public Accountability na kasuhan si VP Sara asin iba pang individual may kinaaraman sa isyu kan salang paggamit nin confidential funds. Kumpiyansa si Defensor na ang lakdang kan Ombudsman dai mapaluya sa impeachment complaint na suportado kan mga ebidensyang ipipresentar kan prosecution. Wala man ni nahihiling na problema si Defensor kung magsabay man ang pagdangog kan impeachment court kay VP Sara asin ang investigasyon kan Ombudsman. Kaya para kay Defensor marhay na pabayaan na sana ang Ombudsman na gibuhon ang trabaho kaini. Nakumpiskar kan mga tauhan kan Department of Agriculture sa paagi kan Bureau of Plant Industry katuwang ang Bureau of Customs anday magbaba sa 25 metriko tonelada ning smuggled na pulang sibuyas gikan sa China sa Misamis Oriental. Segun sa DA, ang cargo nag-abot kan Mayo 26 na pigdedeklarar na frozen goods ar kang egg noodles, croissant dough, pizza dough, buns asin spring rolls. Enot ng pinugol ang pagluwas kang kargamento para sa kadagdagan na inspeksyon, susug sa kahagadan kan BPI Plant Quarantine Services sa Cagayan de Oro sa BOC. Segun sa DA, ginibang physical examination kang Hunyo 11, nadiskubre ang pulang sibuyas na daay nakalista sa manifesto kaini. Estimated at 2 million pesos ang kantidad kang nasabing shipment. Bareta sa ibang nasyon, isinumitir ni Texas Democrat Representative Al Green ang articles of impeachment kontra kay US President Donald Trump. Kasunod ini sa naging pagbomba ni Trump sa Iran. Sa iyang pagtaram sa US House of Representatives, inapod ni Green ang ginibo ni Trump na illegal asin unconstitutional. Kinakaipuhan dapat na magkaigwanin approval hali sa Kongreso ang anuman na lakdang kan US sa pagbomba. Sa ginibong botohan, nakakuha ng 344 na pabor asin 79 ang kontra kung sa 128 sa mga nagpabor iyo ang Democrats na kaalyado ni Trump. Magigirumduman na sa primerong termino ni Trump, 2 beses na ini kan binalo na ma-impeach alagad na akwit siya kan Senado. Sa bareta niya to sa lado ng sports, makakaibahan kang Gilas Pilipinas si Kai Soto sa 2025 FIBA Asia Cup sa nakatalaan na magpuon sa Agosto 5 sa Jeddah, Saudi Arabia. Segun kay Gilas Pilipinas head coach Tim Cone, masabay si Soto, alagad daini makawat. Nasa recovery period pa ang 7'3" na Pinoy cager matapos magsairarom sa operasyon dahil sa sinaparkay ng ACL injury. Kaya masirbing cheerleader nguna ini sa Gilas Pilipinas na masabak sa FIBA Asia Cup. Sa ngunyan, segun kay Ko, nakatalaan na magduman sa Jeddah kaibahanin da si Kai bilang cheerleader. Gusto niyang suportahan ang team. Ipighiras ni Ko na posibleng makaibanan ang Gilas Pilipinas si Soto sa Nobyembre, pinakaatab na panahon na pwede ining magbalik sa aksyon. Masalang sa Gilas Pilipinas sa 2025 sa FIBA World Cup Asian Qualifier sa nasabing bulan. Alagad hapo ni Ko na hideleon ang pagbuelta ni Soto. Kaipuhan muna ining makakuha ng clearance hali sa iyang mga doktor bago pa makapagkawat. Sa bulan ng Enero asin Pebrero ang perpektong petsa para dagos na makabuelda sa pagkawat si Kai. Breakthrough!
Naimbento kan mga innovators ang sarong DigitSoul smart shoe na magagamit sa pang-uro aldaw. Ang DigitSoul smart shoe may nakakaag na sensor na nagsusukol nin gait mechanics, posture alignment as in impact force kan tawong nagagamit ka ini. Gamit ang Bluetooth-enabled na aplikasyon, pwedeng makakuha in real-time na impormasyon manungod sa hiro kan nagagamit ka ini. Mga datos na minsan nakukuha sa mga espesyalista kan mga klinika. Apera padigdi may heating elements man ang sapatos na kayang mapainit ang bitis ka nagagamit sa malipot na panahon. Pwedeng-pwede man ang device sa mga health-conscious asin naghahanap nin mga praktikal na wearable technology. Ang DigitSoul mababakal sa presyong $199 o kapareho nin sobra 11,000 pesos. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong bako normal na aga ang nagsabat kay Edward Maclama kan Ponte Vedra Beach, Florida, kan mahiling niyang may dakulang buhaya ang palangoy-langoy sa saydang swimming pool. Sa tahaw kan matinding init kan summer, nakahanap nin mapapahingaluan ang buaya sa pribadong bakuran ni Maclama. Sigun kay Maclama, pagmata niya tulos niyang nariparo ang kakaibang anino sa irarom kang sa indang pool. Kan ranihon niya ini, nakikig siya kang mahiling ang dakulang buaya na nagkakarigos sa malipot na tubig. Tulos na naghagad din tabang si Edward sa mga otoridad kang Florida Fish and Wildlife Conservation Commission, tanganing ligtas ng madakop asin mailipat sa mas magkakanigong istaran ang buaya. Flashback. Ngunya na aldaw Hunyo 25 taon 1865, na-establisir ang pinakaenot na National Penitentiary na Old Bilibid Prison sa Pilipinas sa irarom kan Spanish Royal Decree. Ang presinto binanga sa duwang seksyon, ang carcel section na may 600 inmates asin presidio na may 527 na nakakulong. Matapos ang 7 dekada dahil sa naglalangkaw na populasyon as in crime rate, inaprubaran ang Commonwealth Act No. 67 kung saan namukna ang New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa, Rizal kan taon 1936 na may pondong 1 million pesos as in may land area na 551 hectares. Ang mga lumang ekipahe as in pasilidad kan Old Bilibid ang nilipat sa NBP kan taon 1940. Ang iba pang mga nawalat sa lumang pasilidad gamit kan City of Manila bilang detention center o mas midbid sa ngunyan sa presente na Manila City Jail. Mga tugang ayan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sin kinlalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical katuwang tapo si Sir Ronald Baldo, asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa satuyang social media writers, Miss Jenny Machi Balyaran, Miss Shara Milleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko?